Sebenernya orangnya baik, Tis. Kali aja dia ngomong, udah deh Tis, nggak usah lo ganti. Begitu, Jak. Kebanyakan sih kagak. Masya Allah. Rod, zaman boleh modern, ya. Tapi yang begitu-begituan kagak boleh dihilangin. Begituan-begituan itu apaan? Yang tadi gua ngomongin. Tuyul, demit, pocong, genderuwo. Iya. Ya udah gua kesana sekarang ya. Ya udah. Siapa? Si Lara minta jemput. Masa? Beneran? Ya, Min jalan dulu ya. Sampai. Ya, ngapain sih lu, Tis? Maaf, Pak Haji. Tadi Pak Haji lihat uang di sini nggak? Iya. Tis, ngapa? Duit lu jatuh? Uang kue emak hilang. Kurangnya 150.000. Banyak banget. Kalau ketemu bakal gue ya. Ih, jangan atuh, Bang. Pik, orang lagi susah. Lu jangan bercandain aja. Bercanda, Pak Haji. Iya. Ketoprak Bang Udin. Cendol aja Bang Udin, manis, dingin. Ketoprak aja. Siap Bang, duduk Bang. Ded, mau kemana? Gue mau pulang, udah siang. Kenapa kalau udah siang? Jarang ada yang beli. Oh. Pur, yang pulang. Udah Pak Haji, kopi 1, gorengan 4. Iya. Pas ya? Ya. Lu balik, Pik. Ini tapi mau makan dulu. Iya. Makan dulu, Pik. Tadi perasaan gua udah ngomong. Ayo, Pak Haji. Iya. Ya, mau kemana? Menek aja. Mau ke depan lah, udah cepetan, aku buru-buru banget nih. Oke. Ya. Ketemu di mari, Din. Jajan apaan mau, Pik? Bubur kemana, Bubur? Jam segini dia udah pulang. Cendol aja ya. Ketoprak aja, Bang Obik. Iya nih. Ngeliatin si Udin makan, kayaknya jadi pengen ketoprak. Siap, Bang. Makan di sini. Gila lu, Ndro. Masa enggak? Oke, Bang. Racing amat lo makannya. Pelan-pelan aja ntar keselak lo. Stop. Ini map gue mana ya? Map apaan? Dari tadi lu gak ada bawa map. Masa sih? Iya. Ya, berarti ketinggalan dong. Balik lagi buruan ambil. Itu penting banget, Mama. Wah, gimana dong? Aduh, Min, cepetan. Cepetan, Min. Iya. Ini bukannya motor Mas Pur? Lagi narik kali. Iya Ji, saya juga jadi bingung kenapa sih Entis teh kehilangan uang melulu atuh. Ah, Emang nyimpennya di mana nih? Saya juga nggak tahu, Be. Kantongnya bolong kali. Mungkin Ji. Atau jangan-jangan Apaan? Di rawa bebek banyak tuyul, Rod. Lu tuh tuyul. Gimana, Tis? Emangnya kamu teh gak bisa nebak apa dari muka saya? Ya kalau dari muka lo sih kagak ketemu ya. Iya, Jak. Gak ketemu tadi teh. Saya udah nyari kemana-mana. Pom bensin, ke rumah, ke warung Haji Sodik. Tapi gak ketemu, Jak. Ya udah dah, Tis. Sabar ya. Paling-paling juga emak cuman marah doang. Oh, seperti itu. Siapa kagak percaya, Im? Lu kagak percaya? Gue bukan kagak percaya, gue cuma kagak nyangka. Gak nyangka apaan? Gue kagak nyangka zaman modern ini udah ada TV, udah ada handphone, zaman udah canggih-canggih. Masa lu masih primitif aja? Hari gini lu masih percaya tuyul? Enak aja lu ngomong, siapa yang primitif? Ya lu lah, primitif lu. Lu manusia purba. Lu manusia gua. Lu fosil. Ele, udah atuh, ribut wae. Ah, ini lagi purba, ini lagi fosil. Udah, Tis. Mendingan lu jujur aja sama emak. Lu yang ngilangin duitnya. Ya, Jak. Saya juga rencananya mau bilang begitu. Gimana bilangnya? Saya mau ngomong, maaf, Mak. Uangnya nggak sengaja hilang. Terus gimana? Terus mau saya ganti uangnya. Emak sih sebenarnya orangnya baik, Tis. Kali aja dia ngomong, udah deh, Tis, nggak usah lo ganti. Seperti itu, Jak. Kebanyakan sih kagak. Masya Allah. Rod, zaman boleh modern, ya. Tapi yang begitu-begituan kagak boleh dihilangin. Begituan-begituan itu apaan? Yang tadi gua ngomongin. Tuyul, demit, pocong, genderuwo. Ulu, Be, berarti uang si Tisna teh diambil tuyul. Hah? Gua kagak ngomong begitu, Di. Terus apaan atuh, Be? Ya kali aja emang banyak tuyul. Ah, lu emang kagak ngebantuin. Kasihan si Odi. Iya tuh, Be. Lah. Ngapain kasihan si Odi? Kan yang ngilang duitnya si Tisna. Oh iya ya. Sampai. Tuh, Ma, bener kan? Iya ya, bener ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Tisna, Ma. Iya, kebenaran. Ya Allah. Aduh. Beresin ya. Mak. Assalamualaikum. Kang, duh. Maaf ya, nunggunya kelamaan. Tadi gelas jatuh. Saya yang minta maaf, Mak. Seperti itu. Ya udah duduk dulu dah. Duduk, Mak. Ya duduk sini. Iya, Mak. Jangan di sini. Sono. Iya. Saya teh datang ke sini mau minta maaf. Minta maaf kenapa? Anu, Mak. Ini itu tadi teh, Mak. Saya udah muter-muter nemuin yang mesen kue satu persatu. Hah? Kang Tisna muter-muter? Iya, Mak. Terus tadi teh saya udah ke pom bensin, ke rumah, sama ke warung Haji Sodik, Mak. Masya Allah. Iya, Mak. Tapi uangnya tetep, Mak, nggak ketemu. Astagfirullahaladzim. Seperti itu. Iya, Mak. Tapi saya juga ngerti, Mak. Saya bakal tanggung jawab. Bakal ganti rugi uangnya 150.000. Masya Allah, Kang Tisna. Emak yang harusnya minta maaf, Kang. Minta maaf kenapa, Mak? Tadi kan bener, yang pesen kue 4 orang. Tapi Bu Nuri batalin pesenannya. Jadi total tagihan bener 450.000, bukan 600.000. Maaf ya, Kang.